Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siruntukisi pemeng silessureng ri acara tasawuf versi baca-baca, memang napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamareki pada kenapa barakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalakki ajappa-jappa disi-disi nengkaki peda siruntuk pemeng ri acara tasawuf versi baca-baca, ya memang napessu pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mamareki pada kenapa barakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalakki disi-disi jappa-jappang. Untuk silessurekku, tapasseddi, tapassi mata jari, teppa ta silessureng. Mamareki pada kenapa barakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah tau maneng ridi maneng, sininna maneng silessurekku, ele pake baca-baca ya, aja tallupai silessureng pemmalinga atau pajjamariwi, ye ma minimal ta 100 sebbu aga silessurekku engka. Yakko de to di bawah silessureng pole ku pakean nasaba engka na pemmalitta maneng silessureng. Aja tallupai takiring ku rekeninna Lili Susa atas nama Lili Susanti Bank BRI, iyanaritu 4881 01013656537. Marekki pada engka pabbarakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tapasseddi teppa ta silessureng, passi mata jarungngi, nasaba engkasi baca-baca lo walakki untuk versi wanita, pakkarawa versi wanita. Mamareki dapat barakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, poncoria de silessureng, makkeda bacana. Iyaro pakkarawa versi untuk makkunrai pakei, makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim. Sipa akkinyamenna nyamengnge wakkarawang, Fatimah makkarawa, Ali nakarawa, pakkarawana akkinyamemmu, iya'mi mupappojimmu, baraka la ilaha illallah, kun fayakun." Jadi untuk dua silessureng, pakkarawa yang keduae untuk makkunrai maneng ko silessurengnge, iyanaritu makkeda bacana pemessi, "Bismillahirrahmanirrahim. Sipa nyamenna Adang uwala pakkarawa, Hawa makkarawa, Adang nakarawa, puakkali pakkarawako, pakkali papassarakki. Baraka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Jadi, kunaro kapang silessureng baca-baca lo walakki, ya jelo e mateppe silessureng, tajama-jamarimu aja tallupai pemeng kiring ku rekeninna Lisa Ridwan Channel, iyanaritu atas nama Lili Susanti di 4881 0101 3656 537. Jadi, mamareki silessureng kenapa barakka pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamareki pada engka maneng lakka jappa-jappa nasiruntuk pemeng. Iye, iya dampa-dampakki silessureng, nakko lokki passi mata jari teppe ta, iye, patepperi mettona de ta naweddikki najaji kita baca-baca silessureng. Dan lebih dan kurangnya saya undur diri dengan ucapan daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.